Добрае сямейнае свята прайшло ў Салігорскім гарадскім палацы культуры. Чатыры сям'і прынялі ўдзел у адборачным этапе рэспубліканскага конкурсу «Сям'я года». Были отобраны активные семьи нашего района из числа многодетных семей. Это было самое главное условие. Те, которые имеют какой-то социальный проект, направленный на помощь гражданам нашего района. Это благотворительные какие-то мероприятия, акции. На конкурс сем'і прадставілі свае візітныя карткі, выконвалі творчыя нумары, удзельнічалі ў віктарыне, гаварылі аб ролі сям'і ў іх жыцці, а таксама удзельнічалі ў гульнявой праграме. Канкурсанты атрымалі шмат эмоцый, а таксама падарункі і дыпломы. Для ўдзелу ў абласным этапе конкурсу «Сям'я года» выбралі сям'ю Казлоўскіх. Муж і жонка Павел і Алеся разам з трымя дзецьмі жывуць за горадам. Уладкоўваюць сямейны ачаг, шмат часу праводзяць разам, любяць падарожнічаць, займаюцца дабрачыннасцю. Іх можна назваць узорам дружнай і моцнай сям'і. Семья – это, наверное, прежде всего гармония. Когда приходишь домой, и тебе не нужно быть каким-то особенным, притворяться. А ты такой, какой ты есть, и там в семье тебя примут, поймут. Да, семья, конечно, это тоже труд и работа, потому что все мы разные, но все со своим характером. Но мы находим компромиссы, радуемся вместе, вместе где-то переживаем. Но когда, вот я говорю, приходишь домой и тебя встречают эти маленькие киндеры, то это, ну, большая радость и счастье. Иметь семью и поддержку от жены также во всех сферах жизни. Надеемся, что все получится. Представим свой город, свой район. Надеемся, на высшем уровне.